never gonna, it's my life. I am never gonna lose it, I am never giving in, no, no. I am not the kind of fool, yeah, yeah. Que hay gente. En esta ocasión les vengo trayendo cómo personalizar el audio de Avasta. Para todos aquellos que tienen este grandioso antivirus. Cambiaremos estos sonidos de la señora que dice. La base de datos de virus ha sido... Les dejaré un archivo que deberán de descargarse de mi página web. Es un archivo RAR. Al extraerlo, vendrán un archivo como el siguiente. Debemos dar clic derecho, abrir y elegimos el WinRAR para su apertura. Listo. En el RAR vendrán los audios que son predeterminados de la base. Y bueno, el audio está en un formato WAV, y del mismo modo debe ser sustituido con un audio del mismo formato. Para ejemplo, yo editaré el de la actualización de virus. Vamos a arrastrarlo al escritorio. Y bueno, pausaré el vídeo mientras busco un audio para sustituirlo. Recuerden terminación WAV. La base de datos de virus ha sido... Bueno, ya logré encontrarlo. Bueno, para convertir el audio a dicho formato, utilice lo que es el Audacity. Es muy fácil convertido. Ya teniendo el audio, solo vamos a archivo, exportar y desplegamos para encontrar el WAV y listo. La base de datos de virus ha sido... Virus ha sido actualizado. Hoy, para poder reemplazar el audio, debemos copiar el nombre tal como está el del original y ponérselo al audio editado. Copiamos el nombre, borramos el original y se lo pegamos al otro audio. Lo único que debemos hacer es arrastrar el archivo editado al WinRAR que minimizamos, donde están los demás sonidos, y a todo lo que nos salga aceptaremos. Listo, cerramos el WinRAR y regresamos a la carpeta del archivo principal que descargamos. Vamos a dar clic derecho, propiedades, en la opción cambiar, y solo elegimos Avast para que regrese al estado original. Después de hacer eso, vamos a aplicar y aceptar para instalar los sonidos. Solo doble clic al archivo y damos sí en la opción. Y de nuevo que inicie el antivirus. Están los nuevos sonidos. Para cambiar cada uno de los sonidos son de la misma pieza. Eso sería todo por mi parte. Y espero que les ayude. Pasen por mi canal. Hasta el próximo vídeo, bye.